Ырӑ каҫ пултӑр пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пирӗн ӗҫтешсем, Чӑваш Ен наци радиовӗнче ӗҫлекенсем ҫӗнӗ кӑларӑмсене, информаци хатӗрӗсен пуласлӑхне информаци политикин министрӗпе сӳтсе яврӗҫ. Кадетсен йышӗ хушӑнчӗ. Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекен 28 ача ҫак ята тивӗҫрӗ. Медтехника пӗрлешӳ шӑпине аукцион татса пачӗ. Акцисен 100 проценчӗ 50 миллион тенке ҫитрӗ. Паян Раҫҫейре радио кунне уявлаҫҫӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, ҫыхӑнупа электронлӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем те паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Пирӗн ӗҫтешсене паян Чӑваш Ен наци радиовӗнче вӑй хуракансене информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министрӗ Валентина Андреева саламларӗ. Наци библиотекин залӗнче республикӑри журналистсем, радио ӗҫченӗсем тата телекоммуникаципе почта ҫыхӑнӑвӗнче тӑрӑшакансем пуҫтарӑннӑ. Ҫак ҫынсем радиоприемниксем урлӑ пирӗн пата ҫӗнӗ хыпарсем ҫитереҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклентерекен кӑларӑмсемпе тата юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ. Радио саманапа тан утса интернет уҫлӑхӗнче те янӑрать. Интернет та сулмаклӑ утӑмсемпе аталанать. Унпа Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен 55 проценчӗ усӑ курать. Чӑваш Ен информаци обществи программӑна пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен кӑҫал 9 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрчӗҫ. Иксӗлми ӑсталӑхӗшӗн радиожурналистсене тата ҫыхӑну ӗҫченӗсене паян патшалӑх наградисемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Патшалӑх телерадиокомпанин Чӑваш Енри филиалӗнче ӗҫлекен Владимир Беляков звукорежиссер тата Ольга Тургай редактор Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсене тивӗҫрӗҫ. Хисеп грамотипе чысланисен хушшинче пирӗн ӗҫтешсем те пур. Пирӗн ӗнтӗ кӑларӑмсене йӗркелесе тӑраса эфира кӑларма пулӑшакан редактор вӑл Галина Сергеевна Якимова. Вӑл министерствӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министерствин тавҫ хутне тивӗҫрӗ. Ҫавӑн пекех тав хутне пирӗн аслӑ сасӑ режиссерӗ Виктор Николаевич Дмитриев тивӗҫрӗ. Унпа пӗрлех аслӑ редактор Роза Трофимовна Деменцова тивӗҫрӗ. Ҫак виҫӗ ҫын питӗ чунне парса радио уҫӑлнӑранпах, Чӑваш наци радиовӗ уҫӑлнӑранпах вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр вӑй-халне шеллемесӗр ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ тӳрӗ кӑмӑлпа. Кун хыҫҫӑн Валентина Андреева министр наци радиовӗнче тӑрӑшакансемпе ӗҫ вырӑнӗнче тӗл пулчӗ. Радио кунӗнче хамӑр эпир кашни кунах пӗр пек туятпӑр. Пирӗн кашни кун тӗрӗссипе вӑл радио кунӗ. Ҫак кунсенче эпир икӗ хутчен те уяв туса йӗркелесе ирттертӗмӗр. Пӗрремӗшӗ вӑл пирӗн наци радиовӗ 4 ҫул тултарнине, ун хыҫҫӑнах тӳрех радио кунӗ пулнине. Паллах, ҫак уявсем пире татах та лайӑхрах ӗҫлеме хистеҫҫӗ вӗсем, радио ӗҫне тепӗр хут пӑхса тухса хаклама хистеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн хамӑрӑн радио ӗкенсен шанӑҫне тӳрре кӑларатпӑр пуль тесе эпӗ шутласах тӑратӑп, ҫак ӗмӗтпе пурӑнатӑп та. Чи малтанах ҫак радио кунӗ ячӗпе хамӑр радио итлекенсене саламлас килет. Вӗсем пулмасассӑн, паллах, вӗсем пире итлемесессӗн радио хупӑнать, эп ӑна тӳрех калама пултаратӑп. Вӗсен итлени кӑна, вӗсем пире шанӑҫ парса тӑни кӑна, пирӗн пата шӑнкӑравласа СМС-сем ярса тӑни кӑна пире вӑй-хал парса тӑрать. Шӑнкӑравлаҫҫӗ паян иртенпех, пире саламлаҫҫӗ. Наци радиовӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе савӑнтарать. Республикӑри хыпарсене пуринчен малтан пӗлтерме васкать. Ҫак ҫул ҫинчен малашне те пӑрӑнасшӑн мар вӗсем. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев, Андрей Шоклев. Патшалӑх пурлӑхне харпӑрлӑха куҫарас ӗҫ пирӗн республикӑра малалла пырать. Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерстви черетлӗ аукцион ирттерчӗ. Унта медтехника акционерсен уҫӑ обществин акцийӗсене сутрӗҫ. 50 миллионов 257 тысяч 637 рублей 3. Лот продан. Продажная цена лота. Мӑлатукпа шаплатать те организацин шӑпи тӗппипех улшӑнать. Медтехника акционерсен уҫӑ обществи патшалӑх пурлӑхӗ шутланнӑ. Аукциона ӑна приватизацилес тӗллевпе тӑратнӑ. Чиновниксен шучӗпе патшалӑхӑн хӑйӗн ӗҫӗсене пурнӑҫламалла, ҫынсен прависене тата вӗсен кӑмӑлӗсене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлемелле. Экономикӑна аталантарма вара ыттисене май памалла. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра чылай организаци уйрӑм ҫынсен аллине куҫӗ. Пирӗн министерство ОАО «Медтехникӑн» акцийӗсен аукционне ирттерчӗ. Аукционра 10 ҫын хутшӑнчӗ. Малтанхи цена 31 миллион ытларах. Аукцион иртнӗ хыҫҫӑн 50 миллион ытла сутӑнчӗ ҫак пакет акци. Ҫак укҫа пӗтӗмпех республика бюджетне каять. Социаллӑ программӑсене пурнӑҫлама. пулӑшать. Медтехникӑн ҫӗнӗ хуҫи Гефест тулли мар яваплӑ общество. Организаци иртнӗ ӗмӗрӗн 65-мӗш ҫулӗнче йӗркеленнӗ. Медицина оборудованисемпе ӗҫлет, вӗсене вырнаҫтарать пӑхса тӑрать. Ҫитес вӑхӑтра министерство тата ытти патшалӑх пурлӑхӗ сутма палӑртать. Вӗсен шутӗнче Урмарская чӑх-чӗп фабрикин Зооветснаб организацин акцийӗсем. Ҫитес аукцион май уйӑхӗн 20-мӗшӗнче иртӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Аслӑ Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсене ҫак кунсенче эпир ытларах тимлӗх уйӑрма тӑрӑшатпӑр. Паллах, вӗсем ӑна кулленхи кун та тивӗҫлӗ. Ватӑ ҫын кӑмӑлне ҫӗклеме нумай кирлӗ мар вӗт-ха. Ӗнер Шупашкар хула влаҫӗн тӳри-шари ветерансене ҫывхаракан уявпа саламламашкӑн ҫула тухрӗ. Тӗп хулари Гагарин урамӗнчи пӗр ҫуртри хваттере Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева тата Калинин район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Венера Захарова парнесемпе тата, паллах, пысӑк кӑмӑлпа пырса кӗчӗҫ. Орден-медальпе капӑрлатнӑ тум тӑхӑннӑ ҫулӗсене кура мар патвар та кӗрнеклӗ арҫын кӗтсе илчӗ вӗсене. Вӑрҫӑ ҫулӗпе утса тухнӑ Геннадий Иванович Иванова кам ӗнтӗ кӑҫалхи августра 90 ҫул тӑрать тесе калӗ. Шупашкар районӗнчи Толик Хураскинче ҫуралса ӳснӗскер ҫулӗ ҫитсен 1942 ҫулта Кӳкеҫе ҫар ӗҫ комиссариатне повестка патне кайнӑ. Ҫавӑнтан пуҫланнӑ та ӗнтӗ унӑн паттӑрлӑх ҫулӗ. Я же первый стрелковой полк. Первый стрелковой полк пулса Ҫӗрпӳре. Учебный батальон на курсах младших командиров пулса трактора, халӗ Красноармейский. Вот и вон как, ну, все же пӗтернӗ вон ҫул, он чухне 41 году пуҫланчӗ, вон ҫул пӗтерсе, мана унта мӗн турӗҫ те уже ик уйӑхран мана присвоить туса и Мускава. Пӑрҫана пуҫласа Северный Кавказра. Ылханнӑ фашиста тӗп тума Геннадий Ивановичӑн ҫур Европа утса тухма тивнӗ. Ҫӗнтерӗве вӑл Чехословаки ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илнӗ. Пӑрҫа пӗтсен госпитальтен таврӑнма лекрӗ мана. Аманнисем. Да, какой ж, аман, аманни, аманнисем иртсе кайнӑ, ма легкое ранение анчах пулса, легкое ранение, хутчен контузи пулса, вот, пӗтерсе освободить, ну, немецсенчен тасатса Румынинче, Болгаринче, Югославинче, Венгринче, Австринче, Чехословакинче. Геннадий Иванович каласа панӑ тӑрӑх, ҫак ҫула пурӑнса ҫитессе вӑл шутламан та. Ачисемпе мӑнукӗсене тав тӑвать вӑл. Хӑнасем вӑрҫӑ паттӑрне республика тата хула пуҫлӑхӗсен ӑш-пиллӗ саламӗсене илсе ҫитернипе пӗрлех унӑн ҫывхаракан 90 ҫулхи юбилейне уявлама та ҫапла пысӑк кӑмӑлпа хӑнана килме шантарчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Шоколев, Республика. Майӑн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне ҫыхӑну сӗнекен организацисем ветерансем валли парне хатӗрленӗ. Вӑрҫӑ ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ тантӑшӗсемпе, тӑванӗсемпе вӗсем тӳлевсӗрех калаҫма пултараҫҫӗ. Акци майӑн ҫиччӗмӗшӗнче пуҫланать, виҫӗ куна тӑсӑлать. Кашни ветерана тӳлевсӗр 60 минут уйӑрса параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак тапхӑрта телеграмма янӑшӑн та тӳлемелле мар. Килтен шӑнкӑрлатӑр пулсан сирӗн прописка ҫав ҫуртра пулмалла. Ҫыхӑну пунктне пырсан вара удостоверени кӑтартни те ҫителӗклӗ. Акцие сотовый ҫыхӑну операторӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем ятарлӑ тариф планӗсем сӗнеҫҫӗ. Чукун ҫулӑн Канаш станцийӗн дистанцинчи ҫулсерен 400 авари пулать. Ытларах чухне машинӑсем светофорӑн хӗрлӗ ҫутине уяманнипе, ҫул урлӑ каҫнӑ чухне асӑрханусӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ чукун ҫул ҫинчи аварисенче 74 ҫын шар курнӑ. Ҫак тӗслӗхсем пурте тенӗ пекех машина тата пуйӑс ҫулӗ хӗресленнӗ вырӑнта пулса иртеҫҫӗ. Кун пек вырӑна светофорсем, сасӑ асӑрхаттарӑвӗсем лартаҫҫӗ пулин те водительсем правилӑсене уяса тӑмаҫҫӗ, темиҫе минут перекетлессишӗнех шар кураҫҫӗ. Кун пек аварисем чукун ҫулӑн Канаш дистанцийӗнче ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте те йышланнӑ. Ҫавӑнпа та кӑҫал майӑн ҫиччӗмӗшӗнче чукун ҫул каҫмисем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх кунне ирттерме палӑртнӑ. Паян чукун ҫул ӗҫченӗсем ятарлӑ акци йӗркелерӗҫ. Ҫак пире ҫинче ҫак водительсене пурне те асӑрхантаратпӑр, чтобы йӗркеллӗ ҫӳремелле тесе переезд урлӑ каҫма пуҫлариччен малтан пӑхмалла, мӗнле поезд пур-и ҫуккине. Вӗсене эпир паратпӑр кашнине памятка. Значит, памятка мӗнле переезд урлӑ каҫмаллисене, кӑтартатпӑр мӗнле аварисем пулнисене. Чукун ҫул каҫмисем ҫинче уйрӑмах йывӑр аварисем пулаҫҫӗ. Кун пек чухне машина сиенленнипе танах вагонсем ҫул ҫинчен анма пултараҫҫӗ. Ҫынсем шар курас хӑрушлӑх пысӑк. Машинист тормоз пускӑчне питӗ хӑвӑрт пуссан та пуйӑс тепӗр ҫухрӑмран ҫеҫ чарӑнать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекен 30 яхӑн ҫамрӑк кадета илчӗҫ паян. Вӗсене ҫак савӑнӑҫлӑ пулӑмпа ветерансем, Мускаври Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳн офицерӗсем, курсантсем саламларӗҫ. Мускаври Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем общество тӑватҫӗр офицера пӗрлештерет. Чӑваш Енре ҫуралнӑ, халӗ тӗп хулара пурӑнакан ҫар ҫыннисем Иван Яковлев халалне мала хурса пурӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енрен тухнӑ 100 ытла курсант Мускавра тата ытти хулара ҫар енӗпе аслӑ пӗлӳ илет. Паллах, ку пӗр кунра тунӑ ҫитӗнӳ мар. Офицерсем республикӑри тӗрлӗ района, яла кулленех тухса ҫӳреҫҫӗ. Шкул ачисем вӗсене куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Тӑватӑ ҫул каялла Шупашкарти 40-мӗш шкулта кадет класӗсене йӗркелеме хавхалантаракансем ҫак ҫар ҫыннисемех пулнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн кадетсен речӗ пӗрремӗш класра вӗренекен 28 ҫамрӑкпа йышланчӗ. Шкул администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, малашне кадет класӗсене пӗрремӗшпе 11-мӗш таранах уҫма палӑртнӑ. Юрӑ юрласа маршпа утнӑ хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансем, Мускав офицерӗсем, курсантсем шкул ачисемпе Ҫӗнтерӳ салючӗ ятпа класс сехечӗ ирттерчӗҫ. Николай Павлов ветеран вӑрҫӑ кунӗсене Хӗвел анӑҫри Украина фронтӗнче кӗтсе илнине каласа пачӗ. Июнь 21-мӗшӗнче ирхине виҫҫӗпе тӑватӑ сехет хушшинче унӑн хурал тӑмалла пулнӑ. Тӑван ҫӗршыв чиккинчен каҫнӑ нимӗҫсен 44 самолечӗ вӗҫнине курсан тӗлӗннӗ. Шкулта вӗренекен пине яхӑн ача аслисен сӑмахне шыв сыпнӑ пек итлесе ларчӗ. Виҫӗ ҫул хушши пирӗн училищӗсене академие йышӑнман вӗренме. Вот халӗ вот ҫӗнӗ министр кӑҫал вот мӗнле калас пулать, план панӑ пысӑк йышӑнма. Теп шутлатӑп, чӑваш ачисем ҫак енне использовать тумалла. Вот май пур кӗме. Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра вообще-то военный училище кӗме конкурс пысӑк. Мӗншӗн тесен калап-ҫке питӗ нумай льготӑсем, материальное вознаграждение хӑй службӑшӑн пысӑк ӗнтӗ. Ҫармӑк лейтенант, он оклад 50 000 тенкӗ. Мускав офицерӗсен пулӑшӑвӗпе 40-мӗш шкулта стенд уҫӑлчӗ. Унта Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗсем, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки кӑларнӑ кӗнекесем, буклетсем упранӗҫ. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илни иккӗлентермест. Чи кирли – вӗсем Тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. 24-мӗш хут Шупашкарта Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль иртрӗ. Вӑл 300 ытла пулас журналиста пухрӗ. Атӑл ҫинчи тӗлпулусем 1989 ҫултанпа пӗр сиктермесӗр иртеҫҫӗ. 23 ҫул хушшинче ҫак фестивале 5000 ҫамрӑк журналист тата 412 редакци ертӳҫи хутшӑнма ӗлкӗрнӗ. Вӗсем Раҫҫейрен кӑна мар, ют ҫӗршывсенчен те килнӗ. Кӑҫалхи форум та географи тӗлӗшӗнчен анлӑ пулчӗ. Виталий Ямалпа Ненецк тӑрӑхӗнчи Самбург ялӗнчен килнӗ. Ҫул ҫинче икӗ талӑк иртнӗ. Халӗ Чӑваш Ене ҫитсе курнишӗн питӗ хӗпӗртет. Фестивале пухӑннисем пурте журналистикӑпа туслӑ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне малалла аталантарасшӑн. Дмитрий Хауста журналист палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем яланах аслисенчен вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен хӑйсен паха опычӗпе паллаштармалла. Фестивальсенче вара ҫак ӗҫе йӗркелеме питӗ меллӗ. Дмитрий Хаустов пирӗн телерадиокомпани тӑвакан «Бухты-барахты» кӑларӑма тата ун авторӗн Мария Шоклевӑн ӗҫне сумлӑ хак пачӗ. Тепӗр ҫул Атӑл ҫинчи 25-мӗш тӗлпулусем ҫӗнӗ йӗркепе иртӗҫ. Хаҫат-журналта, телевиденире, интернет-кӑларӑмсенче ӗҫлекенсем валли уйрӑм программа пулӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, эпир сирӗнпе ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.